وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين. اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد. قال, sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ashabi kan nujum bi ayyihim iqtadaitum ihtadaitum. Artinya, para sahabatku seperti bintang di langit. Dengan apa saja mereka kamu ikut, kamu mendapat petunjuk daripada mereka. Radhiyallahu anhum. Dalam ayat 37 surah An-Nur, Allah Subhanahu wa taala mensabitkan firman-Nya tentang mereka yang berjual beli, mengeluarkan zakat harta, tentang kekayaan mereka, dan tidak terkeluar kerana memuji kekayaan mereka lantaran mentadbirnya dengan hak Tuhan mereka. Berkata Abdullah bin Utbah, kekayaan yang dimiliki oleh Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu taala anhu ketika beliau terbunuh sebanyak 100,000 dinar. Nanti kita betulkan. Dan beribu-ribu dirham, dan meninggalkan hasil bumi Idris, Khabir, dan Wadil Qura yang berharga 200,000 dinar. Banyaknya harta Sayyidina Zubair radhiyallahu taala anhu 50,000 dinar, 1,000 ekor kuda, dan 1,000 orang hamba. Amr bin Al-As meninggalkan 300,000 dinar. Manakala Abdurrahman bin Auf radhiyallahu taala anhu meninggalkan begitu banyak hartanya yang tidak terkira. Dunia hanya di tangan mereka sahaja, bukan di dalam hati. Mereka sabar ketika tiada harta dan bersyukur kepada Allah SWT ketika ada harta. Tujuan Allah Subhanahu wa taala menurunkan bala kemiskinan dan fakir pada permulaan dahulunya adalah supaya sempurna nur mereka dan hati mereka menjadi suci bersih. Ini kerana jika nur mereka itu belum suci dan sempurna, ada kemungkinan apabila hilang harta di tangan mereka, mereka berasa terkejut dan susah hati. Tetapi berlainan pula dengan orang-orang yang sudah bersih hati. Mereka memanfaat dan mengeluarkan harta di tangan mereka tanpa berasa takut
Seolah-olah semasa menafkahkannya, seolah-olah semasa menafkahkannya ada di dalam gedung Tuhan. Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu mengeluarkan sebahagian daripada hartanya diberikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manakala Sayyidina Abu Bakar pula mengeluarkan kesemua hartanya hingga dirinya menjadi fakir. Sementara Sayyidina Abdurrahman radhiyallahu taala anhu mengeluarkan 700 unta yang memikul makanan. Dan Sayyidina Utsman radhiyallahu taala anhu pula membiayai askar yang tidak mempunyai perbelanjaan perang sabilillah. Begitulah hebatnya dan amat bagusnya pengorbanan para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Oleh itu, ternyata dan jelaslah kepada anda bahawa tadbir itu terbahagi kepada dua bahagian. Pertama, tadbir dunia bagi dunia. Seperti orang yang lalai dan lupa kepada Allah Subhanahu wa taala akibat keseronokan hidup di dunia. Kedua, tadbir yang terpuji, yaitu tadbir dunia bagi akhirat. Seperti tadbir para sahabat dan orang-orang soleh. Apabila disebut tentang dunia, timbullah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menghinanya. Dan datang pula hadis melarang menghinanya. Antara hadis tersebut, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa dzikrullah." Artinya dunia itu dilaknat. Dan dilaknat apa-apa yang ada di dalamnya kecuali orang yang berzikrullah. Ini menyebut dan mengingati Allah. Sabda Nabi SAW lagi, "La tasubbud dunya fa ni'matu mutiyatul mu'minin 'alaiha yablughul khaira wa biha yanju minasyarr." Artinya, jangan kamu maki dunia itu. Maka nikmat dunia itu tunggangan orang mukmin atasnya agar memperoleh keuntungan dan dengannya dapat menyelamatkan orang mukmin daripada kecelakaan dan kejahatan. Dunia yang dilaknati oleh Rasulullah SAW itu adalah dunia yang menimbulkan kerisauan dan kebimbangan seseorang dalam berbuat ibadat dan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Manakala dunia yang dipuji oleh Rasulullah SAW ialah dunia yang dijadikan tunggangan dan tempat berbuat ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan bukanlah dijadikan tempat bersedap-sedapan di dalamnya. Kemudian kata musannif, jadi bagaimana anda? Okey. Kita sambung lagi pengajian kita daripada kitab Tanwirul Qulub oleh Imam Ibn Athaillah Iskandari rahimahullah ta'ala. Dan kita sedang membincangkan tentang rohaniyah jasmaniyah yang dipuji. Ya, berarti apabila rohaniyah jasmaniyah dipuji, nah lawannya adalah rohaniyah dan jasmaniyah yang dikeji. Dipuji, nanti pemaknaan lain diredai, diterima dan sebagainya. Diterima dan diredai. Itu kan pemaknaan-pemaknaan lain. Nah, manakala dikeji, lawannya itu dikeji, dan nanti tidak diterima, tidak diredai. Nah, itu maknanya. Jadi, kemudian secara ilmunya terserah kita. Kita mau rohaniyah dan jasmaniyah kita yang diterima dan dipuji oleh Allah SWT, ataupun kita mau rohaniyah dan jasmaniyah kita yang dikeji oleh Allah SWT. Nah, itu terserah kita. Okey? Dia berada di dalam ikhtiar kita.
Okey. Jadi kita sambung lagi pada malam ini. Musannif rahimahullah ta'ala kelihatannya bercakap tentang para sahabat Nabi radhiyallahu anhum ajma'in, yang mana mereka pun terlibat dengan kehidupan dunia, tetapi mereka dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, mereka diredai oleh Allah Subhanahu wa taala dan dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, justru kita langsung dicadangkan supaya mengambil contoh, ya, mengambil contohnya para sahabat Nabi radhiyallahu taala anhum ajma'in. Nah, sekalipun mereka kaya raya, sekalipun mereka terlibat dengan kehidupan dunia, tetapi mereka ternyata dipuji oleh Allah SWT, ya, kerana dunia itu langsung tidak memberi kesan kepada rohaniah dan jasmaniah mereka. Nah, jadi kita menimba, ya, kita menggali pengalaman, kita menggali pengalaman-pengalaman yang berlaku kepada sahabat-sahabat Nabi radhiyallahu anhum ajma'in ini. Nah, jadi kita sambung pada malam yang berbahagia ini, kata musannif rahimahullah ta'ala, sebagaimana sabda Nabi SAW. Musannif mendatangkan sabda Nabi. Alasannya adalah supaya kita mengambil para sahabat Nabi ini sebagai contoh, sebagai teladan. Nah, itu alasannya musannif. Ya. Kenapa? Kerana bagusnya para sahabat Nabi radhiyallahu anhum ajma'in. Ya. Sampai-sampai Allah Subhanahu wa taala memuji mereka. Nah, kerana itu kata musannif, ya, langsung tidak langsung supaya kita mengambil suri teladan daripada para sahabat Nabi ini. Dan musannif mendatangkan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ashabi kan nujum bi ayyihim iqtadaitum ihtadaitum." Maksudnya, para sahabatku seperti bintang di langit. Dengan apa saja mereka kamu ikut, kamu mendapat petunjuk daripada mereka radhiyallahu anhum. Nah, maksud hadis ini rasanya kita pernah berbincang, kita pernah menyebutkan bahawa baginda Nabi SAW berpesan selain daripada beliau sendiri, nah, para sahabat itu boleh dijadikan sebagai penunjuk jalan. Dengan para sahabat itu boleh dijadikan sebagai penunjuk jalan. Nah, dalam arti kata yang lain, boleh diteladani sama ada rohaniah maupun jasmaniah. Nah, itu maksudnya. Para sahabatku seperti bintang di langit. Nah, maksud bintang di langit itu adalah penunjuk. Nah, ini terkait dengan orang dulu-dulu. Mereka menjadikan bintang di langit itu sebagai penunjuk arah, begitu kan? Orang-orang yang berlayar di lautan, ya, dulu-dulu. Ini ketika belum ada teknologi, belum berkembangnya teknologi, ya kan? Nah, mereka menjadikan bintang-bintang di langit itu sebagai penunjuk arah, penunjuk jalan, ya kan? Nah, nanti melihat bintang itu mereka tahu ke arah mana bintang ini, arah mana, ya kan? Nah, dulu Walid belajar apa ilmunya, ya? Geografi kah? Kita belajar tentang buruj. Astronomi dah peringkat ni. Peringkat menengah kita belajar geografi kah? Yang ada tentang itu. Kan? Buruj Mushtari. Buruj apa lagi? Aku lupa sudah nama. Nah, buruj-buruj ini disebut buruj kerana kedudukan bintang yang menunjukkan arah. Jadi kalau orang berlayar di laut itu, dia mau ke mana? Ke timur. Dia berpandukan kepada buruj-buruj itu. Tahu tak? Buruj Mushtari, nah dia menunjukkan ke timur. Buruj Bukit Selambau, dia menunjukkan ke Bukit Selambau. Aku tidak tahu nama apa, tapi buruj-burujnya itu ada. Jadi orang tengok saja di langit, kita mau berlayar ke sana. Jadi dia mengarahkan kapalnya ke arah itu saja, tahu kah? Nah, itu dipanggil buruj. Nah, itulah gambarannya. Gambarannya Nabi menyebut tentang
sahabat itu seperti bintang di langit. Boleh dijadikan sebagai panduan, pedoman, penunjuk jalan. Itu majasnya, ya, bagi sahabat Nabi. Okey. Jadi katanya dengan apa saja mereka, dengan keadaan apa saja mereka. Dengan di situ maksudnya keadaannya. Keadaan dalam bahasa Arab disebut hal. Nah, itu yang kita sebutkan tadi. Hal rohaniah, hal jasmaniah. Ya. Hal rohaniah, hal jasmaniah mereka. Dengan keadaan apa saja mereka. Berarti keadaan itu hal. Hal itu keadaan. Ya kan? Nah, kita terserah kita mau pakai perkataan keadaan atau kita mau pakai perkataan hal, itu terserah kita. Ya. Cuma keadaan bahasa kita Melayu, sedang bahasa Arab menyebutnya hal. Ya kan? Nah, dengan keadaan atau hal apa saja mereka. Jadi apa saja rohaniah dan jasmaniah di situ. Rohaniah dan jasmaniah. Rohaniah dan jasmaniah di situ kamu ikut. Ya, kita ikut. Kita ikut rohaniah dan jasmaniah mereka. Kita berpandukan kepada rohaniah dan jasmaniah mereka. Kita berpedoman dengan rohaniah dan jasmaniah mereka. Nah, itu maksudnya. Kamu mendapat petunjuk daripada mereka. Nah, apabila kita mengikut mereka, nah kita akan mendapat petunjuk daripada mereka. Jadi petunjuk artinya jalan kebaikan. Ya. Petunjuk artinya jalan kebaikan. Okey. Nah, itu. Jadi seperti mana kita sebutkan tadi, musannif membawa kita melihat, memerhatikan para sahabat Nabi radhiyallahu anhum. Kenapa? Ya, karena mereka menjadi orang-orang yang dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi perhatian kita adalah kenapa mereka dipuji, gitu kan? Kenapa mereka sampai mendapat pujian Allah Subhanahu wa taala? Nah, rupa-rupanya ada perkara yang apa ya? Yang bagus, yang boleh diambil sebagai pengajaran. Okey. Kemudian kata musannif dalam ayat 37 surah An-Nur. Ayat 37 surah An-Nur itu yang kita baca sudah. Fi buyutin adinallahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu. Yusabbihu lahu fiha ismuhu. Yusabbihu lahu fiha bil'uduwi wal asal. Baca sudah ayatnya. Nah, musannif memberikan komentar ya, pada ayat 37 surah An-Nur ini. Apa komentarnya? Katanya, Allah Subhanahu wa taala mensabitkan firman-Nya surah An-Nur ayat 37 itu ya, tentang mereka ai sahabat. Tentang mereka di situ ai sahabat ya. Tentang mereka ai para sahabat yang berjual beli. Di mana para sahabat itu berjual beli. Apa maksud berjual beli situ? Berniaga mereka. Ya kan? Berdagang mereka, para sahabat itu. Nah, ini membawa maksud dalam hal hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, berjual beli bukan penghalangnya. Kenapa? Karena para sahabat juga berjual beli. Para sahabat juga pedagang, para sahabat juga peniaga yang besar-besar. Begitu. Ya kan? Jadi kenapa kita jika berdagang besar-besar saja mula meninggalkan Allah Subhanahu wa taala? Dan ini yang terjadi kepada kita. Pantang berdagang besar sikit saja, mula merapu sudah. Selalu terjadi itu kan? Nanti misi kau ada kapal meniaga minyak ke apakah, kau jangan cuba-cuba untuk kau berdagang, tapi kau jangan cuba menyeleweng, tahukah? Nah, apa salahnya kau mau berdagang? Berdagang silakan, mau berniaga silakan, besar mana kau punya mau berniaga silakan. Tetapi jangan memutuskan hubunganmu dengan Allah Subhanahu wa taala. Begitu saja. Okey. Jadi katanya Allah mensabitkan firman-Nya tentang mereka, ai para sahabat yang berjual beli. Nah, berjual beli bunyinya kecil kan? Jika berjual beli itu bunyinya kecil, berjual beli. Nah, hakikatnya berdagang mah itu. Kan? Mereka berdagang. Ya, mereka berniaga besar. Okey. Mereka mengeluarkan zakat harta. Nah, berarti
mereka berdagang, mereka berniaga bertujuan untuk mengeluarkan zakat harta. Ya kan? Nah, itu ada beza, Pak. Ada orang yang berdagang, berniaga, kacau-kacau. Ada orang berdagang dan berniaga, tetapi tujuannya adalah pribadi, paham nggak? Memuaskan diri, mengkayakan diri, ya? Yang di hujungnya adalah untuk dipandang hebat dan sebagainya, betul? Nah itu. Nanti dia pun mula pikir mau pakai kereta apa supaya orang tengok besar, orang tengok hebat. Mau pakai bini macam mana, kan? Tadi boleh tengok satu Facebook, ada satu datuk merayakan birthday isteri mudanya. Boleh tidak sebut ya, namanya tidak boleh sebut, tapi kita ambil pengajaran. Nah, istrinya keluar daripada kereta mewah. Kereta itu apa? Rolls Royce kah? Yang pintu jenis buka sebelah depan, kan? Nah, turunnya dengan baju ala-ala orang putih itu, kain belah sampai paha sebelah depan, jalan nampak paha saja, kan? Baju separas dada saja, nampak semua bisul-bisulnya. Masya Allah, dengan penuh berbangga, dinyanyi-nyanyi semua, kan? Semua orang nyanyi, termasuk suaminya pun nyanyi, Pak. Nah, kaya itu menunjukkan dia kaya. Tapi kalau kaya jadi begitu, nah untuk apa? Langsung tidak menghubungkan diri dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebaliknya apa? Sebaliknya menderhakai Allah Subhanahu Wa Taala, bermaksiat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu kan, Jul? Paham enggak? Nah, nanti kau kalau kaya macam mana pun, Jul, kau jangan begitu. Bukan salah mau kaya. Itu arti pengertian yang kita belajar sekarang. Bukan salah mau kaya, bukan salah kau mau berniaga besar, bukan salah kau mau berdagang, bukan. Salahnya adalah kau tidak menghubungkan dirimu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Dan hubungan itu nanti mempengaruhi perhubunganmu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu salahnya. Paham sih? Nah, begitu. Oke. Kemudian mereka mengeluarkan zakat harta tentang kekayaan mereka. Ya. Tentang kekayaan mereka, memang mereka kaya. Itu tentang kekayaan, memang mereka kaya. Dan tidak terkeluar. Ya. Tentang kekayaan mereka tidak ada koma di situ ya sepatutnya. Mana ada koma selepas dan. Ya. Ini orang ini tidak belajar bahasa Melayu ini. Ataupun SPN grade 9. Selepas dan ada koma, mana boleh itu. Okey. Jadi tentang kekayaan mereka tidak terkeluar. Bukan. Ayat ini terbalik sudah. Macam mana teks klasik? Ada ikut teks klasik? Tak jumpa. Okey. Jadi bermakna mereka kaya ya, tentang kekayaan mereka kaya. Tetapi kekayaan itu tidak menyebabkan mereka terkeluar. Apa maksud terkeluar di sana? Yang kita sebutkan tadi, tidak terkeluar daripada hubungan dan perhubungan yang baik dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kekayaan itu tidak memudaratkan mereka. Kekayaan itu tidak membawa mereka rusak hubungan dan perhubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, itu maksudnya. Kan? Allah, Masya Allah. Ini kalau kita mau muhasabah, betul Pak? Ya, selalunya yang kaya itu rusak saja. Yang miskin-miskin itu yang bagus selalunya, ya kan? Dan manusia kadang-kadang kaya lupa daratan, lupa diri tu. Kau harap ni kau kaya nanti kau jangan lupa diri. Kami bukan mau kekayaanmu, kau kaya kau punya pasal, kan? Tapi kau jangan lupa diri, itu saja. Jul kau pun serupa. Kau kaya, jangan kau lupa diri. Okey? Nah, kau pun serupa juga rantau. Nah,
Atul pun serupa juga, Pak. Kaya, jangan lupa diri, ya. Pastikan hubungan dengan Allah terjaga, perhubungan dengan Allah terpelihara. Nah, itu. Okey. Kerana memuji kekayaan mereka lantaran mentadbirkannya dengan hak Tuhan mereka. Jadi, kerana itulah Allah Subhanahu Wa Taala memuji. Ya. Kerana itulah Allah Subhanahu Wa Taala memuji kekayaan mereka. Lantaran mentadbirkannya dengan hak Tuhan mereka. Ya. Kerana mereka mentadbirkan dengan hak Tuhan. Nah, maksudnya apa? Maksudnya mereka sentiasa dalam rasa dan perasaan mereka untuk menunaikan hak Tuhan. Nah, itu seperti kita sebut tadi. Mereka bekerja, mereka berniaga, mereka apa? Dengan tujuan untuk mengeluarkan zakat. Dengan tujuan untuk infak. Dengan tujuan untuk bersedekah. Begitu. Faham tak? Nah, berbeza dengan sisi lain. Bekerja, berniaga hebat. Tapi tujuannya untuk memuaskan diri. Faham tak? Itu perbezaannya. Nah, kita mengkaji sedikit sebanyak kita mengkaji tentang para sahabat radhiyallahu anhum ajmain, orang-orang yang dimuliakan oleh Allah. Nah, sekurang-kurangnya kita dapat mereka hebat, mereka berniaga begitu begini, tetapi tujuan mereka adalah untuk hubungan dan perhubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Untuk membaguskan hubungan dan perhubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, bukan tujuan memuaskan diri. Nah, itu perbezaannya. Okey. Masya Allah. Jadi jelas sudah ya, Musannif memberi komentar, sedikit komentar berkaitan dengan ayat yang surah An-Nur ayat 37 yang kita baca sebelumnya pada muka surat 38 itu. Nah, jadi pengajaran dari sudut hidup di dunia, beraktiviti, ya kan? Dan semakin bagus hubungan dan perhubungan dengan Allah SWT, modelnya adalah sahabat-sahabat baginda Nabi SAW. Nah, itu. Kemudian kata Musannif, berkata Abdullah bin Utbah. Nah, ini sahabat juga. Abdullah bin Utbah, kadang-kadang disebut Ibnu Utbah. Seorang sahabat Nabi SAW. Nah, beliau menceritakan, Abdullah bin Utbah menceritakan, ya, kekayaan yang dimiliki oleh Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu taala anhu. Sayyidina Utsman, sahabat Nabi SAW terutamanya, ya kan, khalifah yang ketiga dalam senarai Khulafaur Rasyidin, ya. Sayyidina Utsman bin Affan, mudah-mudahan Allah memuliakannya sampai hari kiamat. Yang kita cerita sudah tentang hartanya sampai sekarang ada. Wakafnya sampai sekarang ada. Ada di banyak tempat. Ya. Sekitar Madinah itu beberapa tempat saja. Luar dari Madinah pun ada. Sayyidina Utsman bin Affan. Sampai-sampai bank yang tertubuh hasil daripada dana Sayyidina Utsman bin Affan. Ada satu bank di Saudi. Tidak tahu namanya bank apa. Bank itu tertubuh dengan dananya Sayyidina Utsman bin Affan. Ya. Nah, kalau tidak salah namanya bank itu dia panggil bank wakaf apakah? Bank itu namanya wakaf. Bank wakaf apa? Tidak ingat. Nah, itu adalah bank yang dibangunkan dengan uang wakaf, duit wakafnya Sayyidina Utsman bin Affan. Nah, berarti terus berkembang sampai sekarang. Ya. Khalid ada dengar cerita bahwa bank yang terkaya sekali di dalam negara Arab Saudi, nah bank itu. Bank yang terbangun dari hasil wakafnya Sayyidina Utsman bin Affan. Wallahu a'lam. Okey. Jadi katanya ketika beliau terbunuh, nah Sayyidina Utsman memang matinya terbunuh kan? Nah, ketika beliau terbunuh, hartanya sebanyak, nah kita betulkan ini, 100.000, 50.000 dinar.
Apa itu? Ini mungkin bahasa Spanyol ini yang menerjemahkan, yang mengalih bahasa ini. Ha? Di situ ada teks klasik jumpa. Apa sebutnya? Rp100.000. 100.000. Nah, mungkin 100.000 itu. Jadi itu dibuang. 1.000 itu dibuang. Jadi 100.000, 100, ya, perkataannya adalah dinar ya. Dinar dan dirham. Dinar dalam kajian tamadun Arab ya. Dinar lebih besar daripada dirham. Dinar emas, dirham perak. Ini kajian tamadun ya. Berarti pada zaman Rasulullah SAW wujud sistem keuangan yang menggunakan dinar dan dirham. Dinar daripada emas, manakala dirham daripada perak. Dari sudut nilai, dinar lebih besar daripada dirham. Nah, ini sampai sekarang kan, emas nilainya lebih tinggi daripada perak sampai sekarang. Betul? Jadi apabila orang itu disebut menyimpan harta dalam bentuk dinar, nah ini menunjukkan dia sangat kaya pada ketika itu. Kan? Nah, sebab itu kalau kita bercakap tentang para sahabat, nah mereka kaya karena mereka mempunyai dinar yang banyak. Bukan dirham saja, bahkan dinar. Okey, jadi mungkin saja di sini untuk menggambarkan kepada kita bahawa Sayyidina Utsman bin Affan ketika terbunuh, dia mempunyai 150.000 dinar mungkin. Jadi kita potong perkataan 1.000, nah nanti jadi 150.000 dinar. Betul kan? Potong perkataan 1.000. Nah, jika 150.000 dinar, nah itu munasabah. Kerana Walid pernah baca ya kajian, kerana apa ya, di muzium sana, di muzium masih ada tersimpan di muzium dinar-dinar yang digunakan pada ketika itu. Berat dinar itu, Walid baca di penjelasan berat dinar. Berat 1 dinar ya. Nah ini 1 dinar. 1 dinar sama dengan hampir 200 gram. Berat 1 dinar. Dulu bukan sekarang. Nah dinar sekarang pun mereka buat. Mereka keluarkan dengan nama dinar. Tapi 1 gram, 5 gram. Begitu kan? Nah, kita andaikan, Walid pernah tengok 1,9 berapa gram, 99 berapa, ya, ditimbang ya. Jadi kita andaikan 200 gram. Nah, didarab dengan sekarang berapa ya? 285 ringgit. Betul? 1 gram. Nah, berapa itu? Tekan kalkulator Firdaus. Otak Walid, otak Melayu. Tak lepi. Nah, kita dapat berapa tu? 500. 500 lebih sudah. 57.000. 57.000. 1 dinar. 57.000. Kalau kita, ini ringgit Malaysia ya. Ini ringgit Malaysia ya. Kita andaikan saja. 57.000 didarab dengan 100 berapa ribu tadi? 150.000. Darab dengan 150.000. 57.000 didarab dengan 150.000. Habis digit kalkulator.
Berapa juta? 8.5. Kita katakan mungkinlah kita kata 9 juta. 9 juta. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2. Okey, 9 juta. Nah, jutawan kan? 9 juta itu jutawan. Itu dulu. Yang kita kalkulate dengan harga sekarang. Mana kita tahu bahawa emas pada ketika itu. Kan sekarang pun emas dibahagikan macam-macam. 916, 999, 907. Nah, aku pun tidak tahu bahawa emas itu. Kan? Jadi, kita mau menikah, kita pakai emas goreng saja, tahu kan? Pergi beli besi, celup air emas. Mana ada orang tahu lah. Kan? Jul? Nah, aku kalau mau menikah lagi sekali, aku buat begitu. Kalau aku mau menikah lagi sekali, gila. Aku pun tidak berani, Pak. Kau ini Mizi mau suruh aku menikah. Tengok mama, dia yang suruh tu. Mizi itu yang suruh. Aku takut, tahu kah? Okey. Jadi 150,000 dinar dan beribu-ribu dirham matanya. Masya Allah. Beribu-ribu dirham. Nah, dirham itu mungkin tidak ada catatannya. Jadi Ibnu Athaillah ini orang yang terlebih dulu bertemu dengan sejarah. Dia tahu lah. Ya kan? Kita ni dah generasi jauh kemudian, belakang. Nah, dicatatkan dengan beribu-ribu. Nah, ini menunjukkan bahawa dirhamnya sangat banyak. Nah, itu emasnya saja. Ini andaian kita saja ya. Nah, di sini peraknya, perak dirhamnya sangat banyak, beribu-ribu. Nah, beribu-ribu kita tidak tahu, beribu-ribu. Ya kan? Okey. Kurang-kurangnya kita ada sedikit gambaran, Pak. Kemudian, dan meninggalkan hasil bumi. Nah, itu berupa kebun-kebun kurma, gitu kan? Meninggalkan hasil bumi dalam bentuk wakaf ya. Hasil bumi Idris. Nah, satu tempat namanya Idrisiyah. Sekarang masih ada, Pak. Ini paling jauh daripada Madinah. Ini jalan menghala ke ya. Menghala naik ke atas. Mau masuk ke mau pergi ke sebelah kanan itu. Iran kah, Iraq kah, sebelah sana. Syam kah? Menghala ke Syam bah senang. Bumi Idris disebut dengan Idrisiyah nama tempatnya. Nah, di situ ada berapa ribu hektar yang ditanam dengan kurma. Ribu hektar macam kebun kelapa sawit sekarang, tahu kan? Kau tengok pokok kurma itu macam kelapa sawit saja. Idrisiyah. Itu miliknya Sayyidina Utsman bin Affan. Masya Allah. Wakaf semuanya itu, wakaf. Okey. Kemudian Khabir. Nah, ini juga disebut Wadi Khabir. Nah, Wadi Khabir ini menghala ke Makkah. Dari Madinah mau menghala ke Makkah. Kalau tidak salah Walid, selepas Bir Ali. Lebih kurang beberapa puluh kilometer selepas Bir Ali. Selepas Bir Ali, highway-nya kan. Nah, aku cerita, Pak. Kerana aku pergi, aku tahu. Ya kan? Mau pergi dari Madinah, kota Madinah, mau ke Makkah. Nah, di sini ada Bir Ali dipanggil. Ini miqat daripada Madinah. Kurang lebih ya, miqat di sini. Miqat Bir Ali. Nah, dari miqat ini kurang lebih dalam 45 km. Ya, ada satu jalan ya. Ada satu susur keluar highway itu, keluar sebelah kiri. Nah, dia terus keluar sebelah kiri. Yang sebelah kiri itu mau pergi ke Wadi Khabir. Ada tulis pada dia. Wadi Khabir. Nah, disitulah tempatnya wakafnya Sayyidina Utsman. Nah, di situ pun ribu-ribu ekar juga.
Katanya di situ sekarang diternak ya, jadi tempat ternak binatang. Mereka menternak binatang. Kemudian Wadil Qura. Nah, Wadil Qura ini di Madinah. Wadi berarti telaga kan? Wadi itu apa ya? Wadi itu telaga kah? Oasis. Lembah. Wadi itu adalah lembah yang di sana terdapat air. Itu dipanggil wadi. Wadil Qura. Nah, jadi Madinah itu pada dasarnya semua wadi. Jadi lembah kan? Dia semuanya wadi. Nah, di sanalah. Sebab itu hartanya Sayyidina Osman penuh di sekitar Madinah itu. Itu dia beli, ini dia beli. Ya kan? Nah, ada satu sejarah yang sangat masyhur. Sayyidina Osman membeli telaga air daripada Yahudi. Itu penceritaan ini sangat masyhur. Okey. Yang berharga 200.000 dinar ketika itu. Ya. Yang mana wadi-wadi itu tidak mungkin semuanya kan? Mungkin satunya berharga 200.000 dinar ketika itu. Nah, Ibnu Athaillah Iskandari mencatatkan ini tahun 700 Hijrah. Mencatatkan hal ini. Nah, dia memberi nilai harga 200.000 dinar. Nah, kita pun tidak tahu 200.000 dinar kalau ada sekarang mungkin bapak jutawan. Ya kan? Nah, itu orang lain. Kalau Walid jadi tidak ketahuan saja kalau ada banyak itu. Sebab itu Allah tidak bagi jadi Walid orang kaya ataukah? Kalau Allah jadikan Walid kaya, mungkin Walid jadi tak ketahuan. Bukan jutawan, tak ketahuan. Okey. Kemudian kata musannif, banyaknya harta Sayyidina Zubair bin Awam. Bukan Zubair bin Haris. Zubair bin Haris itu anak angkatnya baginda Rasulullah SAW. Ketika mau dibahagikan harta rampasan, Rasulullah tidak membenarkan beliau ambil. Nah, Rasulullah tidak mau Zubair bin Harisah, Zaid bin Harisah, bukan Zubair ya, Zaid bin Harisah, diberikan harta. Nah, ketika ditanya, wahai Rasulullah, kenapa tidak diberikan kepada Zaid bin Harisah harta? Rasulullah SAW menjawab kepada Zaid, apakah kau lebih mencintai dunia daripada akhirat? Kau lebih mencintai benda daripada Allah SWT? Nah, diam Zaid, aku lebih mencintai Allah. Nah, dia pun tidak mau menerima harta rampasan. Ya, harta rampasan perang ghanimah itu. Nah, itu Zaid bin Harisah. Ini Zubair bin Awam. Sayyidina Zubair bin Awam radhiyallahu ta'ala anhu. Nah, peninggalannya apa? 50.000 dinar. 50.000 dinar peninggalannya ketika dia meninggal, ketika dia wafat. Nah, dia mewakafkan, bukan dia tinggal begitu, diwakafkan. Ini ceritanya. Diwakafkan 50.000 dinar. 1.000 ekor kuda, Masya Allah. 1.000 ekor kuda dan 1.000 orang hamba. Nah, berarti kerja dia beli hamba saja. Nah, pada zaman itu kan, nah, orang-orang Quraisy itu menjual hamba, dia islamkan, beli dan islamkan. Dalam satu penceritaan tarikh Ibnu Hisham mengatakan bahawa Zubair bin Awam ini dia beli hamba, dia merdekakan. Dia beli hamba, mengucap 2 kalimah syahadah, dimerdekakan. Nah, sampai-sampai dia menawarkan, kau merdeka dengan mengucap 2 kalimah syahadah, atau kau terus mau bekerja sebagai khadam? Begitu kan? Nah, sudah tentu orang mau merdeka kan? Nah, dimerdekakan, dibeli dan dimerdekakan. Pada zaman itulah, pada zaman Rasulullah SAW lah, baginda melalui sahabat-sahabat ini banyak memerdekakan para hamba, termasuklah Sayyidina Bilal bin Rabah. Ya. Sayyidina Bilal bin Rabah dimerdekakan oleh siapa?
oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu. Masya Allah. Ini bukan cerita Piramli ya, 5 dirham. Bukan. Ada cerita Piramli itu jual 5 dirham saja. Ya kan? Ini bukan cerita 5 dirham. Satu-satu hamba mungkin beberapa puluh dinar, beberapa ratus dinar, mungkin begitu. Nah kalau bayangkan, kalau seorang hamba itu dimerdekakan, dibeli dengan harga 50 ribu dinar misalnya. Mungkin begitu kan? Mungkin saja. Atau banyak sangat. Katakanlah dibeli dengan harga 10 dinar misalnya. Nah kalau 10 dinar pun, kalau ribu-ribu orang, nah berapa ribu dinar sudah. Dengan emas itu. Masya Allah. Itulah sahabat Nabi radhiyallahu anhum ajma'in. Nah, dia meninggalkan 1000 ekor kuda, 1000 orang hamba. Mewakafkan, bukan meninggalkan. Mewakafkan. 1000 orang hamba dimerdekakan. Gitu. Amru bin Al-As. Nah, ini pun sahabat Nabi radhiyallahu anhu yang mulia. Sahabat yang mulia juga ini. Dihantar menjadi gubernur di Mesir. Ya. Nah, dia meninggalkan 300.000 dinar. 300.000. Lagi banyak kan? Meninggalkan dengan wakaf. Nah itu. Allahu Akbar. Manakala Abdurrahman bin Auf meninggalkan dengan wakaf. Begitu banyak hartanya yang tidak terkira. Nah itu katanya Abdullah bin Utbah. Abdullah bin Utbah itu sezaman dengan mereka. Barangkali dia mencatatkan. Ya, dia mencatatkan Sayyidina Utsman berapa banyak yang diberikan kepada Islam, kepada pembangunan Islam. Ya, Zubair bin Awam berapa? Siapa saja yang memberikan. Nah, mungkin dia yang mencatatkan. Nah, Walid tidak berjumpa dengan kenyataan bahawa Abdullah bin Utbah itu sebagai pencatat. Nah, tapi walau bagaimanapun, kalau kita perhatikan sisi penceritaan ini, ternyata dia mencatatkan, betul kan? Jika tidak, mana mungkin dia tahu berapa ribu dinar, berapa ratus dinar, berapa ribu dirham, berapa ratus dirham, berapa ekor kuda, berapa ekor unta. Berarti dia mencatatkan. Cuma kita tidak berjumpa dengan petunjuk bahawa Abdullah bin Utbah itu seorang pencatat. Nah itu saja. Okey? Allah, Masya Allah. Nah, terakhir adalah Abdurrahman bin Auf ini yang antara sahabat kaya ini. Sangat kaya dia. Meninggalkan begitu banyak harta, meninggal dan mewakafkan begitu banyak hartanya yang tidak terkira. Sampai tidak tahu banyak mana. Pernah dalam satu peristiwa, jika tidak salah Walid perang Hunain. Jika tidak salah Walid, Rasulullah memberitahu kepada sahabat, mengisytiharkan persediaan untuk perang Hunain. Kan? Nah, sahabat-sahabat pun bersiap. Yang ada senjata mengasah senjatanya. Yang tidak ada senjata, nah bersusun mereka mendaftarkan diri. Tidak ada senjata, tidak ada kelengkapan. Nah, semuanya dibiayai oleh Abdurrahman bin Auf. Dari kudanya sampai kepada kelengkapan perangnya. Allah. Walid pun teringin mau jadi macam itu juga. Kan? Tapi mampu Walid biayai Mizi mengaji saja. Itu pun Mizi macam ulat saja. Sekejap-sekejap jadi ulat. Tai sekejap-sekejap jadi ulat. Ulat pisang sekejap-sekejap jadi ulat. Macam-macam ulat Mizi kau jadi. Jangan Allah Akbar. Nah, habis tentang itu. Kemudian kata musannif, dunia hanya di tangan mereka saja. Itu sahabat-sahabatnya. Ini sahabat-sahabat. Dunia di tangan mereka saja. Bukan di dalam hati. Allah. Teladan. Ini teladan besar. Yang namanya dunia itu di tangan mereka saja. Bukan di dalam hati. Nah ini apa ya? Majas kepada dunia tidak mempengaruhi mereka sedikit pun. Nah itu. Dunia tidak dapat mempengaruhi hati mereka, rohaniah mereka. Dan jasmaniah mereka sedikit pun.
Nah, di sana mereka tidak heran, sebab itu mereka tidak heran. Ada lagi penceritaan di bawah, kita teruskan. Allahu Akbar. Nah, kalau Walid ini cerita Walid dunia penuh di hati. Kuandaikan saja penuh di hati, menguasai hati. Nah, sebab itu jauh kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jauh kita. Mudah-mudahan Allah mengampunkan kita. Nah, sahabat ya, mereka sahabat. Mereka para sahabat. Sabar ketika tiada harta. Ketika mereka miskin, mereka tidak ada harta. Mereka adalah orang-orang yang sabar. Nah, dalam arti kata yang lain, sabar itu menyebabkan hubungan mereka dengan Allah SWT. Dan perhubungan mereka dengan Allah SWT tetap bagus. Nah, begitu. Ya kan? Bukan sabar. Iyalah, sabar, semua orang cakap sabar kan. Nah, mereka sabar dalam masa yang sama, hubungan dan perhubungan mereka dengan Allah tetap bagus. Jelas ya? Nah, itu yang kita perlu ambil teladan itu. Dalam keadaan susah, dalam keadaan payah, dalam keadaan miskin, nah mereka bersabar. Dan hubungan dan perhubungan dengan Allah terus terpelihara, terus terjaga, kan? Dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala ketika ada harta. Nah, ketika mereka dilimpahkan oleh Allah Subhanahu wa taala rezeki, kekayaan dan sebagainya, mereka menjadi orang yang bersyukur. Nah, itu sebagai gambaran untuk menunjukkan kepada kita sabar dan syukur itu adalah bentuknya hubungan dan perhubungan rohaniah dengan Allah Subhanahu wa taala. Betul? Nah, sekarang ni jangan main-main tau Miri, Jul, rantau. Kita miskin susah, gaji belum dapat contohnya kan. Nah, kita pun makan ikan kering saja. Sementara mau dapat gaji, kita makan ikan kering saja. Dia bilang, "Hei, Abang Miri, kau tahukah? Mama ayah aku tidak pernah kasih aku makan ikan kering, kau tahukah? Tinggal dengan kau makan ikan kering saja." Nah, dia pun teriak, "Antar aku pula." Nah, sekarang boleh jadi begitu kami ini. Ada bah, aku selalu tengok saja dalam video-video itu. Kadang-kadang ada orang buat drama, tahu kah? Apa tajuknya? Inspirasi hidup. Dia orang buat inspirasi hidup, melakonkan keadaan-keadaan itu. Nah, keadaan-keadaan itu dilakukan kerana ada, betul kan? Kerana ada perlakuannya. Jika tidak ada perlakuannya, tidak mungkin mereka akan melakonkan keadaan itu. Betul, Mizi? Sekalipun itu cuma lakonan, gambaran. Betul? Nah. Sebab itu kau mau berbini orang yang tahu agama, tahu tak? Yang tidak tahu agama jangan, nanti kau susah jadi. Nah, Jul ya? Paham, Jul? Nah, kita mungkin susah, Jul kan? Belum lesen CIDB, belum ambil. Mau jadi kontraktor macam mana? Nanti menikah susah, makan ikan masin saja. Sekali-sekali kita kena sayur keladi. Nah, mana orang kaya mau makan itu, bah? Jangan. Nah, dia stick. Hari-hari kau kena jamu, dia stick. Nah, kalau tidak jamu, dia stick, mula dia memberontak. Contoh saja ya. Okey. Kuna katanya, tujuan Allah Subhanahu wa taala menurunkan bala kemiskinan. Ya, disebut bala di sini. Nah, kita sebut ujian saja pun okey juga kan? Bala ujian saja di situ. Tujuan Allah Subhanahu wa taala menurunkan bala ujian kemiskinan dan fakir pada permulaan dahulunya. Permulaan dahulunya bila? Nah, ketika sahabat-sahabat Nabi susah, miskin ketika itu. Termasuk baginda Nabi kita SAW sendiri pun ketika itu miskin juga, kan? Pada satu ketika.
adalah supaya, kenapa Allah menjadikan begitu? Tidakkah Allah boleh menjadikan mereka kaya terus misalnya? Nah, Allah Subhanahu wa taala boleh menjadikan apapun. Nah, itu faham kita. Ya, terkait Allah Subhanahu wa taala Maha berkuasa dia dan boleh menjadikan apapun. Mau jadikan kita kaya kah? Mau jadikan kita miskin kah? Mau jadikan apa kah? Nah, itu mudah bagi Allah Subhanahu wa taala. Nah, cuma dalam konteks para sahabat ini ada tinjauan, ada kajian. Nah, para ulama mengatakan tujuan Allah SWT menurunkan bala ai ujian kemiskinan dan fakir pada permulaan dahulunya kepada sahabat-sahabat Nabi radhiyallahu anhum ajma'in. Kenapa ya? Adalah supaya sempurna nur mereka. Adalah supaya sempurna nur mereka. Allah menjadikan mereka miskin dulu, kemudian baru mereka kaya. Nah, kenapa begitu? Pelajaran yang kita boleh ambil di sana adalah supaya sempurna nur mereka, para sahabat itu. Sempurna nur. Nah, apa itu nur di situ? Nah, nur di situ menurut guru-guru Walid, ilmu. Nur ai ilmu. Sempurna nur ai ilmu. Nah, begitu kan? Nah, jadi kalau kita fikirkan memang betul. Selain daripada ilmu yang dikutip melalui pembelajaran seperti kita, nah ada kalanya ilmu itu datang daripada apa yang berlaku kepada kita, betul kan? Nah, jadi datang daripada apa yang berlaku kepada kita. Contoh, suka dengan seseorang. Nah, Walid pun pernah, aku suka dengan orang, tapi orang tidak suka denganku. Aku mati-mati gila orang itu. Tapi orang itu tidak suka dengan aku. Nah, jadi ketika itu Fras menonggeng. Nah, sampai satu ketika pikir, apa hal aku mau Fras menonggeng? Nah, baru dicerdik, tahu kah? Nah, semasa bodoh, Fras saja. Semasa cerdik, alah, pergilah. Nah, begitu. Paham sih? Nah, Mizi dia beruntung, Mak. Allah Subhanahu wa taala menjadikan hati dia seperti ketul batu granit yang mau ambil dia kena letup tahu kah? Mau ambil batu itu kena letup. Itu orang panggil kuari batu. Hati Mizi macam itu, Pak. Dia tidak heran, Pak. Kan? Nah, hati Walid lembut macam kapas gitu. Kau ketawa Mizi, betul Pak, tokak. Jadi ketika aku mau pada orang itu tidak mau kepada aku. Nah, ada sedikit Pak kecewa begitu. Nah, perlahan belajar Pak untuk mengeraskan hati. Tahu kan? Nah, hati jadi keras, pergilah. Nah, macam itu Pak. Paham Mizi? Nah, itu contoh ya. Jadi kita belajar melalui pengalaman. Nah, kemudian begitu, kemudian begini, kemudian begitu, kemudian begini. Dari 1 hari kepada 1 bulan, 1 bulan kepada 1 tahun. Nah, penuh dengan pengalaman hidup. Betul? Nah, jadi begitulah yang dilalui oleh para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Allah menguji mereka di peringkat awalnya. Untuk apa Allah uji begitu? Untuk supaya sempurna nur, ai ilmu. Kita sebutkan begitu, ya kan? Sempurna nur, ai ilmu mereka. Ilmu bagaimana untuk melalui kehidupan, ya, khususnya terkait hubungan dan perhubungan dengan Allah SWT. Jadi para sahabat pun, mereka pun dalam keadaan yang sebelum datangnya Nabi, mereka pun tidak tahu kan, macam-macam lah. Malam-malam mereka mabuk. Sebelum kedatangan Nabi kita ceritakan itu ya, sebelum Islam begitu. Nah, mereka pun mabuk juga, Pak. Ya, dalam kajian mengatakan mabuk orang Arab dengan mabuk orang Eropah. Dahsyat mabuk orang Arab lagi daripada Eropah. Lebih kurang mabuk Melayu dengan India, Pak. Mabuk Melayu dengan India, lebih dahsyat Melayu punya mabuk daripada India. Nah, India memang dia punya tradisi dia begitu. Tahukah? Melayu 5 kolej baru mabuk. India 2 kolej mabuk sudah.
Okey. Itu cerita ya. Okey. Jadi katanya adalah supaya sempurna nur mereka. Sempurna nur ai ilmu. Nah, kita pun sama saja, tahukah? Sebelum Allah Subhanahu wa taala meletakkan kita di satu-satu posisi yang dikehendakinya, maka Allah Subhanahu wa taala akan sempurnakan nur dulu. Faham tak? Begitu caranya. Itu cara Allah Subhanahu wa taala. Dan Walid memikirkan hal ini dan betul, memang betul. Ya. Allah meletakkan kita sebuah pondok begini. Setelah Allah sempurnakan nur yang kita maknakan dengan ilmu, yang kita maknakan dengan pengetahuan tadi. Tentang pondok, tentang bagaimana mau urus orang. Semua itu. Faham tak? Allah melengkapkan dulu. Sama saja, bah. Ketika Allah menentukan misi kau jadi suami orang, mau jadi suami, nah Allah lengkapkan dulu kepada kau ilmu tentang seorang suami. Faham tak? Sama saja, mau jadi istri, Allah lengkapkan dulu ilmu tentang seorang istri. Nah, baru ketika itu kau hidup bagus. Sepakat. Tahu tak? Nah, jika kau gatal mendahului Allah Subhanahu wa taala punya ketetapan, nah itu yang selalu rumah tangga jadi macam-macam. Kan? Allah punya ketetapan, mili kau menikah usia kau 30 tahun. Kau gatal umur 18, gatal sudah mau menikah. Nah, nanti jadi macam-macam kau punya rumah tangga. Kenapa? Ilmu belum sempurna, betul? Nah, kau ingat ya, rumah tangga ada ilmu ya, rantau. Walaupun tidak tertulis di buku, ada tertulis di buku, tapi kita jarang kita kaji ya dalam konteks sekarang konteks pengajian pondok ini jarang kita kaji. Nah, tapi hakikatnya ada ilmu rumah tangga, dipanggil seni rumah tangga. Ada kok. Kalau bini kau mengamuk, kau mau cakap macam mana? Ada beberapa kaedah mesti tahu tak? Bini kau mengamuk lebih dari dia. Nah, itu satu kaedah, satu metod. Nah, Walid pakai metod itu. Bini ku mengamuk lebih dari dia. Nah, dia pun jam. Betul kan, Mak? Betul kah? Tidak betul, Tidak tahu? Mungkin Mama tidak sedar pada waktu itu. Jadi rasuah hantu. Nah, itu satu kaedah. Ada satu kaedah lagi. Bini kau mengamuk, kau belah buat tidak tahu saja. Nah, itu satu kaedah. Jadi, semua itu dipanggil seni. Tahu tak? Seni rumah tangga. Faham sih? Nah, nanti kau mengamuk. Bini kau pun perlu tahu seninya juga. Faham tak? Nah, dia datang. Bang, sorry lah bang. Kau pun hilang. Itu seninya. Nah, seni itu tidak tercatat di mana-mana. Tahu tak? Kan? Sebab itu adalah masing-masing. Dan itu mewakili ilmu. Faham sih? Nah, kenapa kau mengamuk saja, dia datang tepi kau, dia tarik telinga kau Nah, karena dia ada ilmu tentang bagaimana melemahkan kau ketika kau marah. Betul kan? Itu contohnya mili. Jadi perlu belajar. Jangan sampai tidak belajar. Perang daripada pagi sampai malam. Semua orang jiran keliling tahu semua apa. Contoh, aku pun perang juga, Pak. Tapi perang aku macam itu. Okey. Itu nur, ya. Adalah supaya sempurna nur mereka. Betul, Pak. Para sahabat sempurna nur mereka. Sempurna ilmu mereka, rohaniah dan jasmaniah. Betul. Dan hati mereka menjadi suci bersih. Itu dia. Jelas sudah itu. Apabila ilmu mereka sempurna, nur ilmu mereka sempurna, hati mereka menjadi suci bersih. Hati itu mewakili rohaniah, sudah kan? Nah, hati rohaniah mereka menjadi suci bersih. Nah, suci bersih bagaimana? Suci bersih tanpa ada tujuan lain selain Allah Subhanahu wa taala. Itu. Mereka tidak ada tujuan untuk memuaskan diri. Ya, tujuan seluruhnya difokuskan
Lillahi Rabbil Alamin. Mewakili hubungan dan mewakili perhubungan. Subhanallah. Nah, begitu sebab cantiknya para sahabat kan. Generasi Al-Quran. Nah, itu disebut sebagai generasi Al-Quran, para sahabat. Hati mereka menjadi suci bersih. Hati mewakili rohaniah. Rohaniah mereka menjadi suci bersih. Hati mewakili rasa dan perasaan. Rasa dan perasaan mereka menjadi suci bersih. Daripada apa? Daripada pengaruh dunia. Daripada pengaruh makhluk, benda, hal dan perkara. Nah, mereka langsung terpengaruh dengan Allah. Nah, itu wajar. Terpengaruh dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Ini kerana, kata musannif lanjut, ini kerana jika nur mereka itu belum suci dan sempurna, jika nur yang kita maknakan tadi pengetahuan, ilmu dan pengetahuan itu, ya, jika belum suci dan sempurna, ada kemungkinan. Nah, kata musannifnya ada kemungkinan boleh jadi, gitu kan? Ada kemungkinan boleh jadi. Ya. Ini kerana jika nur, ilmu, pengetahuan mereka itu belum suci dan sempurna, ada kemungkinan boleh jadi apabila hilang harta di tangan mereka, mereka berasa terkejut dan susah hati, katanya. Betul kan? Jika tidak sempurna ilmu terkait dengan rohaniah, terkait dengan suci bersihnya rohaniah, misalnya kita katakan begitu kan. Nah, mungkin mereka akan terkejut, susah hati apabila hilang harta daripada mereka. Gitu kan? Nah, itu cerita hilang harta. Mau sedekah pun jadi takut, gitu kan? Bimbang begitu, bimbang begini, bimbang dengan sesuatu yang sangat tidak wajar. Nah, itu yang terjadi. Faham tak tu? Masya Allah. Tetapi berlainan pula dengan orang-orang yang sudah bersih hati. Ini sudah tentu berlawanan dengan orang yang bersih hatinya. Para sahabat adalah orang yang bersih hatinya. Nah, bagaimana mereka dengan harta benda? Semuanya diwakafkan. Ya, nah itu para sahabat. Nah, kalau kita itu takut ini, takut itu, takut ini. Nah, walaupun belajar juga untuk tidak takut. Paham tak? Nah, orang tanya, adik-beradik tanya, oh, kalau begitu untuk anak kau di mana? Ni, wakaf. Takkan anak kau mau kasih duduk tanah wakaf? Iya. Kalau ada mak bapak aku sekalipun, mak bapak aku pun akan duduk di tanah wakaf juga. Itu lebih menghubungkan kita dengan Allah, betul? Nah, daripada kau buat harta tanah, kau simpan harta tanah kau, besok anak kau berebut, berperang, bergaduh. Nah, sekarang kita sedang berubat berapa orang yang semuanya berpunca daripada harta benda. Tahu tak? Nah, bunyinya sedap, Pak. Tapi sampai satu masa anak bergaduh, berperang. Bapak, saudara, makcik, semua berperang. Nah, itu lebih memudaratkan. Betul kan? Nah, kita ambil paham saja. Nah, puncanya kenapa? Karena tidak bersih. Masing-masing tidak suci hati. Nah, kita yang bersih, nanti gaduh juga dengan orang yang tidak bersih hatinya. Betul kan? Ya Allah. Betul. Mudah-mudahan apa yang Walid lakukan ini pun betul juga ya. Tetapi berlainan pula dengan orang-orang yang sudah bersih hati. Mudah-mudahan Allah pun menolong kita. Jadi seperti para sahabat Nabi, bersih hati. Mereka memanfaat. Nah, orang-orang yang bersih hatinya, mereka memanfaat. Ya. Memanfaat, apa maksud memanfaat? Dalam tafsiran istilah,
Memanfaat itu dengan maksud menjadikan apa yang dimiliki itu bermanfaat. Memanfaatnya, menjadikan apa yang dimiliki itu bermanfaat. Nah, sekarang manfaat itu apa? Jadi tidak lain, manfaat itu menghubungkanmu dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu. Nah, apapun yang kau miliki, kau berusaha untuk menjadikan ia bermanfaat. Itu. Nah, sekarang kita ada apa? Kita ada BO kan? Nah, kita jadikan dia bermanfaat lah. Kita ada apa? Ada itik angsa. Siapa yang bagi angsa satu ekor itu? Siapa yang kasih? Siapa yang kasih rentau? Ada seekor itu. Datang sendiri. Datang sendiri sini. Masya Allah. Tidak ada orang kan? Ini pun satu yang pelik juga tempat kita tahu kah? Sebab itu jangan kamu orang suka-suka membunuh-bunuh ayam kah? Jangan sifat-sifat ayam. Jangan ya. Tentang datang sendiri ini. Walid, angsa ini walid pelik apa? Sebab yang datang luar daripada dimensi kita, itu selalu saja walid tengok. Macam-macam datang. Nah, sekarang burung merak mula datang sudah. Mungkin musimnya. Walid pun tidak tahu. Sekarang burung merak ada sudah. Tadi petang ada merak. Kamu orang tengok bangau mata, kamu orang cap ayam. Kau mana boleh sama mata Walid dengan mata kau? Mata Walid cap berlian, mata kau cap ayam. Nah, aku kasih tahu itu dimensi lain, faham betul? Yang bangau yang ku tengok itu kau tengok bangau, ku tengok bukan. Oh, ni betul. Dan sudah. Dan setiap petang, 3 petang sudah Walid perhatikan. Ada satu bunyi burung yang agak pelik. Ya, bukan burung kita. Bunyinya bukan burung kita. Itu. Nanti tunggu dia datang saja, tunggu nampak saja. Tiba-tiba yang hari ini datang kemarin kah? Kemarin kan? Angsa itu kemarin. Walid pun tidak tahu, mama yang kasih tahu. Nah, mana tahu sedikit hari lagi datang kuda kah? Unta kah? Kan? Nah. Kita jangan banyak cakap, kita redha saja. Okey. Okey. Mereka memanfaatkan. Mereka masih lagi merujuk kepada sahabat. Masih lagi merujuk kepada orang yang bersih hati. Itu kan? Nah. Mereka memanfaatkan. Berarti mereka berfikir bagaimana memanfaatkan apa yang diberikan oleh Allah kepada mereka. Nah, itu. Faham tak? Nah, kita pun sepatutnya berfikir begitu juga. Kita memanfaatkan apa? Allah memberi kita sedikit rezeki. Kan? Kita memanfaat macam mana? Jadi, jika semua orang Islam berfikir, jika kita andaikan jika semua orang Islam, orang beriman berfikir untuk memanfaatkan, nescaya umat Islam itu tidak ada yang susah. Begitu. Faham tak? Nah, sebab itu pada zaman Umar bin Abdul Aziz, ya, Umar Abdul Aziz, sejarah kekhalifahan, Umar Abdul Aziz, ahli sunnah dia. Walaupun dia berada di dalam hierarki Mu'tazilah, ya, tetapi dia adalah ahli sunnah. Pada zamannya, mau memberikan zakat. Semua orang mau keluarkan zakat. Sampai-sampai tidak ada orang yang layak menerima. Faham tak? Datang jumpa Mizi, aku mau kasih kau zakat. Oh, minta maaf. Aku tidak layak untuk menerima zakat. Datang jumpa Jul. Oh, minta maaf, aku tidak layak memberi zakat, menerima zakat. Mendatangi orang manapun, mereka bersikap, aku tidak layak menerima zakat. Faham tak? Nah, mereka lebih bersikap, kau kasih kepada Baitul Mal, kau kasih kepada madrasah itu, kau kasih kepada madrasah. Mereka lebih senang bersikap begitu. Sekarang mana ada, kau mau kasih dia zakat, dia seronok macam beruk, kena belacan, kau tahu tak? Padahal mungkin layak, mungkin tidak. Faham tak? No. Itu. Allah, Masya Allah. Nah, Walid paham ini. Walid membaca dan merasakan dengan hati bagaimana para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Nah, sebab itu Walid paham mereka memanfaatkan. Walid nampak seperti nampak-nampak saja. Ya, itu nampak-nampak saja macam mana mereka memanfaatkan. Nah, di sanalah kenapa Rasulullah SAW ketika orang datang kepadanya membawa
apa ya? Semangkuk, kita sebut mangkuk saja kan. Semangkuk kurma. Nah, akhirnya Rasulullah memerintahkan Anas bin Malik, khadamnya itu, nah kau pergi agih-agihkan jiran-jiran kita. Nah, akhirnya diagih-agihkan. Teringat Anas bin Malik, orang kasih kepada Rasulullah. Kemudian Rasulullah suruh aku agih. Berarti Rasulullah belum makan daripada pemberian itu. Ketika dia agihkan kepada orang, dia teringat untuk Rasulullah SAW. Tapi tinggal sebiji saja, tahukah? Tinggal sebiji. Nah, dia mau buat macam mana? Nah, dia bawa pulang sebiji kepada Rasulullah. Nah, bilangnya, kenapa ada lebih satu? Nah, aku teringat Rasulullah, orang beri. Rasulullah mengatakan, nah sekarang sebiji ini untukmu. Nah, sampai-sampai sebiji itu pun Rasulullah memberikan manfaat kepada Anas bin Malik. Faham tak? Kita bukan sebiji, bak kurma kita. Betul kan? Nah, itulah kelemahan kita. Kalau kita orang tidak boleh manfaatkan, kita bagilah kepada itik kah, kepada ayam kah, kepada kambing kah, supaya itu bermanfaat. Memberi manfaat. Nah, sebab itu kadang-kadang Walid marah saja masuk dapur, tengok itu basi, ini tertinggal basi. Nah, Walid marah nah sebab itu. Ketika Walid menjaga dapur, ini cerita Walid menjaga dapur ya. 7 tahun ku jaga dapur. Orang yang memerhatikan Walid jaga dapur adalah Syekhul Hadis Walid sendiri. Kadang-kadang nampak dia datang. Dia datang bersembang saja di dapur. Kita ingat dia datang sembang, rupanya dia perhatikan, tahu tak? Nah, nanti dia marah saja. Oh, begini, jangan kau begitu, jangan kau begini. Sebab itu dapur kena jaga. Kan? Nah, itu termasuklah sebelum kita tidur pastikan kita berbasuh semua. Kecuali kita tidak darurahnya ada kan. Okey. Jadi katanya mereka memanfaat dan mengeluarkan harta di tangan mereka tanpa berasa takut. Oh, itu hebatnya para sahabat. Kan? Memanfaatkan berarti berusaha untuk menjadikan apa yang ada itu bermanfaat. Itu. Kan? Dan mengeluarkan harta di tangan mereka yang namanya harta. Mengalir keluar daripada tangan mereka tanpa berasa takut. Apalagi terkait dengan Allah. Terkait dengan hubungan dan perhubungan dengan Allah SWT. Mereka tidak rasa takut. Masya Allah. Seolah-olah semasa menafkahkannya, seolah-olah semasa mereka menafkahkan berarti memberi ya. Menafkahkan berarti memberi, mengeluarkan. Itu maksud menafkahkannya. Ai harta itu. Menafkahkannya ainya harta itu. Seolah-olah semasa menafkahkannya ai harta itu. Kan lagi. Mereka ada di dalam gedung Tuhan. Itu. Seolah-olah ketika menafkahkannya, kalau dikomakan boleh itu. Mereka ada di dalam gedung Tuhan. Gedung gudang. Seolah-olah mereka berada di dalam gudang Tuhan. Apa maksudnya itu? Maksudnya mereka tidak rasa takut, tidak rasa bimbang, tidak rasa sanksi, tidak rasa nanti miskin, nanti susah, nanti apa. Mereka tidak ada rasa itu. Nah, itu maksud. Majasnya seperti ada di dalam gedung Tuhan. Seperti ada di dalam gudang Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, beri saja jawab. Memang sahabat bersikap begitu. Beri saja. Pada waktu-waktu kemarau yang begitu dahsyat melanda Madinah. Tumbuh-tumbuhan mati kering. Ya, makanan-makanan, bekalan-bekalan makanan terputus. Nah, mereka tetap bersifat memberi. Kan? Ada seorang sahabat, siapa namanya? Ya, dia masuk ke kota Madinah dengan satu bulu kambing, kulit kambing yang ditaruh air itu. Apa dipanggil ya? Dalam bahasa Arab dipanggil jud. Al-jud. Kalau Melayu apa? Kulit kambing yang dijahit, kemudian ditaruh air. Nah, kita tidak tahu kan. Nah, dia masuk, dia daripada luar. Masuk ke kota Madinah, dia bawa
bawa satu bekas. Itulah kulit kambing dalamnya penuh dengan air. Nah, pada waktu itu kemarau, dia mengambil air di mana wadi dalam perjalanan begitu kan. Nah, sampai di Madinah, tahu dia bahwa orang Madinah sedang kelaparan, berarti tidak ada makanan, dan sudah tentu mereka dahaga. Ya kan? Nah, kebetulan dia musafir. Nah, itu saja air yang ada untuk dia meneruskan pemusafiran. Nah, dia pun turun, ya kan? Memberikan. Menyadari itu dia memberikan air. Habis sampai di penduduk di Madinah itu mendapat air daripadanya. Dan barakahnya air di dalam itu tidak habis. Tidak habis-habis. Kulit mau cerita tentang apa? Tentang sepatutnya dia takut kan? Orang lain tidak ada. Aku seorang saja yang ada. Nah, dia takut kan air. Apalagi air. Air sangat berharga ketika itu, tahukah? Nah, pada masyarakat Arab pada zaman Nabi SAW, air sangat berharga. Nah, siapa yang ada telaga, kaya dia. Nah, sampai begitu. Nah, bayangkan dia ada air, orang lain tidak ada air. Jadi bagaimana perasaannya terhadap air itu? Tetapi yang dinamakan sahabat itu, dia kasih saja. Kan? Nah, semua. Akhirnya air Allah menimpahkan barakah. Air itu tidak habis. Padahal diberi kepada semua penduduk Madinah ketika itu. Nah, itu gambaran untuk memberitahu kita bahwa sedekah tidak akan memiskinkan, sedekah tidak akan menyusahkan, sedekah tidak akan memayahkan, wakaf tidak akan merugikan. Nah, ini. Paham enggak? Allah, Masya Allah, la hawla wa la quwwata illa billah. Tapi kadang-kadang hati kita jahat juga kan. Ini kerana apa? Kerana hati kita tidak bersih, tidak suci, tidak bersih. Kenapa? Karena kita tidak berusaha membersihkan, menyucikan hati kita. Nah, sampai di tahap ini, kita masih ragu-ragu untuk memberikan atas nama Allah. Kita masih takut-takut untuk memberikan atas nama Allah. Itu kelemahan kita. Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Nah, ada lagi penceritaan, Masya Allah. Musani bawa penceritaan. Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu mengeluarkan sebahagian daripada hartanya, diberikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada riwayat mengatakan itu pun ditegah oleh Rasulullah. Jika tidak ditegah oleh Rasulullah, Umar akan memberikan semua hartanya. Nah, ini terkait dengan perang juga ini. Ketika Rasulullah SAW bertanya, wahai Umar, apa lagi yang kau miliki? Nah, Umar mengatakan, ada lagi di sebelah sana belum. Itu pun mau diberi juga untuk biaya peperangan. Rasulullah bilang, kau tahan yang itu. Nah, jika Rasulullah SAW tidak mengatakan, wahai Umar, kau tahan hartamu itu, yang itu pun Umar akan menyerahkan. Sebab itu Sayyidina Umar meninggalnya. Ada pendapat mengatakan ada 3 dirham yang dijumpai, yang lain mengatakan ada 5 dirham yang dijumpai. Tidak ada dinar. Yang lain semua wakaf dia. Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Padahal dia juga kaya kan? Kita baca di atas tadi kaya juga dia. Jadi mengeluarkan sebahagian daripada hartanya diberikan kepada Rasulullah SAW untuk tujuan sabilillah ya. Nah, itu pun ditahan oleh Rasulullah. Jika tidak, bukan sebahagian, seluruhnya diberikan untuk sabilillah. Itu Khalifah Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Nah, maka wajar saja dia. Allah memuliakannya. Bahkan kata Nabi SAW, jalan yang dilalui oleh Umar, iblis tidak akan lalu sudah. Karena Allah memuliakan Umar. Nah, kita jalan yang kita lalu, iblis lalu-lalu saja dia. Kan? Bukan dia lalu saja mizi. Dia terjun atas telinga, dia terjun atas kepala, dia masuk dalam otak. Kan mizi kan? No. Allah ya Allah. Kemudian katanya, manakala Sayyidina Abu Bakar pula mengeluarkan kesemua hartanya. Nah, itu Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu. Mengeluarkan kesemua hartanya hingga dirinya menjadi fakir. Sampai-sampai dia tidak ada apa. Nah, inilah kekhilafan yang dibincangkan tadi, yang kita sebutkan tentang Umar. Sayyidina Abu Bakar Siddiq
ketika dia mendengarkan tentang sabilillah, lah dia menyerahkan semua apa yang dia ada. Dia memberitahu khadam-khadamnya, pergi ambil semua makanan apa saja yang ada. Kan? Omar terlambat di situ. Faham tak? Nah, jadi bukan Omar terlambat. Abu Bakar terlepas daripada Rasulullah SAW. Setelah memberikan semuanya, kan? Baru Rasulullah SAW tahu, dia tanya. Rasulullah SAW bertanya kepada siapa ni? Abu Bakar. Ya Abu Bakar. Jika demikian kau memberikannya, apa lagi yang tinggal padamu? Maka kata Abu Bakar, memadailah bagiku Allah dan Rasul. Padahal dia sudah menyerahkan semuanya. Nah, ketika itulah baru datangnya Omar. Omar mengatakan, nah sebahagian daripadanya kuserahkan. Ya, ambil. Omar tidak menyatakan sebahagian. Omar mengatakan, ambillah. Ya, hartanya di sini untuk diberikan dalam sabilillah. Nah, ketika itu ada Rasulullah. Lalu terus Rasulullah bertanya, apalagi yang tinggal padamu Omar? Katanya ada lagi di sana, di tempat itu. Nah, Rasulullah bilang tahan. Itu. Dalam hadisnya bunyi begitu. Nah, jika Rasulullah tidak menahan, Omar seperti juga Abu Bakar menyerahkan semua. Allahu Akbar. Subhanallah. Jadi kalau kita pikirkan di sana ya, apakah mereka tidak ada sedikit rasa dalam perasaannya nanti kalau begini, kalau begitu, kalau begini, kalau begitu? Nah, tidak ada. Memang tidak ada. Kenapa? Karena mereka bersih berhubungan dengan Allah. Bersih perhubungannya dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jelas. Sementara Sayyidina Abdurrahman bin Auf, tadi kita baca sudah. Sayyidina Abdurrahman bin Auf saja. Radhiyallahu ta'ala anhu. Mengeluarkan 700 unta memikul makanan. Ini ada asarnya ya. Asar ini sahih. Ya. Sayyidina Abdurrahman bin Auf mengeluarkan 700 unta, di mana setiap ekor unta itu memikul beban makanan. Berarti penuh syarat dengan beban makanan untuk sabilillah. Masya Allah. Nah, itu memang ada di dalam asar. Dan Sayyidina Utsman radhiyallahu taala anhu pula membiayai askar yang tidak mempunyai perbelanjaan perang sabilillah. Nah, itu boleh sebut tadi ceritanya. Di awal tadi boleh sebut kan? Itu. Jadi dia mengeluarkan perbelanjaan perang sabilillah. Kau perlu apa? Kuda. Nah, dia beli kuda untuk begitu kan? Kau perlu apa? Pedang, perisai. Ya, pada zaman itu perang sendiri-sendiri, tahukah? Kau mau menyertai perang, kau sendiri bah, kau perlu beli sendiri pedangnya, kau perlu macam mana, kuda dan sebagainya perlu sendiri. Nah, sekarang saja kalau kau tidak dibiaya oleh kerajaan, nah dia pun tidak akan perang, begitu kan? Bezanya perang sabilillah dengan perang manusiawi, ini kan? Nah, yang namanya perang sabilillah, nah mereka masing-masing bersedia, Pak. Masing-masing mencari keperluan. Nah, itu termasuk jihad, gitu kan? Nah, datangnya Sayyidina Utsman, dia biaya semua askar-askar yang miskin itu, tentera-tentera yang miskin itu. Nah, apa keperluannya? Beri saja, sehingga lengkap. Begitulah hebatnya, kata musannif, begitulah hebatnya dan amat bagusnya pengorbanan para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Pengorbanan. Nah, istilah inilah kita kaitkan dengan, kerana pengorbanan sahabatlah Islam sampai kepada kita. Nah, itu kita kaitkan dengan pelajaran sebelumnya. Ya kan? Sampai-sampai dikatakan bahawa leher kita tidak terlepas melainkan dengan pengorbanan para sahabat Nabi radhiyallahu anhum ajma'in. Nah, itu istilahnya kan? Tengok di dalam muka surat berapa? Muka surat 39 di atas itu tentang leher. Di leher mereka ada seorang sahabat. Nah, itu. Masya Allah, tabarakallah. Kemudian kata musannif, oleh itu ternyata dan jelaslah kepada kita bahawa tadbir itu terbahagi kepada dua bahagian. Nah, di sana sepanjang penelitian, sepanjang kajian kita jelas menunjukkan kepada kita ada dua jenis tadbir. Ya, ada dua jenis tadbir. Kita baca saja. Pertama, tadbir dunia bagi dunia. Ya,
seperti orang yang lalai dan lupa kepada Allah SWT akibat keseronokan hidup dunia. Itu dipanggil tadbir dunia bagi dunia. Nah, inilah istilah kita dipengaruhi, ya, rohaniah dan jasmaniah kita dipengaruhi oleh dunia, dipengaruhi oleh makhluk, benda, hal dan perkara yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu pertama. Yang kedua, tadbir yang terpuji. Nah, kalau kita mau gunakan istilah terpuji, maka lawannya adalah terkeji, gitu kan? Tadbir yang dikeji. Itu. Pertama, tadbir yang dikeji, yaitu tadbir dunia bagi dunia, yang membawa kita kepada kelalaian dan sebagainya. Yang kedua, tadbir yang terpuji, yaitu tadbir dunia bagi akhirat. Tadbir dunia bagi akhirat. Ya, seperti tadbir para sahabat. Apa yang disebutkan di sana? Tadbir dunia bagi akhirat. Sisi lain disebut menjadikan dunia sebagai penghubung kepada akhirat. Itu. Tadbir dunia bagi akhirat, menjadikan dunia sebagai penghubung kepada akhirat. Nah, itu baru betul, Pak. Ya, katanya seperti tadbir para sahabat dan orang-orang soleh. Nah, itulah tadbirnya. Tadbirnya. Jadi kalau kita sebut tadbir itu dengan rohaniah, itulah rohaniahnya. Para sahabat dan orang soleh. Kalau tadbir itu kita sebut dengan hati, itulah hatinya. Para sahabat dan orang soleh. Kalau tadbir itu kita sebut rasa dan perasaan, itulah rasa dan perasaannya orang-orang, para sahabat dan orang-orang soleh. Nah, jadi kesimpulannya, kita perlu belajar supaya supaya mewarisi. Kalau dalam teks kita ini yang kedua ini, jangan yang pertama. Nah, yang pertama itu memang berlaku sudah kepada kita. Kita perlu membersihkannya saja, buang saja, sehingga kita boleh mencapai yang kedua ini, ya. Tadbir dunia bagi akhirat. Betul kan? Oke, mudah-mudahan Allah melimpahkan kepada kita pengetahuan. Allah mengampunkan kesalahan-kesalahan kita. Ini tentang rohaniah, ya. Mungkin kita terabai dan sebagainya. Ya, tapi kesannya besar. Walaupun tentang rohaniah, tapi kesannya sangat besar. Ya, karena kita tadbirnya dengan dunia sejak sekian lama, menjadi payah juga kepada kita untuk meninggalkan, melepaskan, membuang dan sebagainya. Ini mudah-mudahan Allah melimpahkan pertolongannya kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Nanti kita sambung apabila disebut tentang dunia. Wallahu a'lam. Oke, ada pertanyaan kah? Jumat. Oke. Jalan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadika as-salihin. Allahumma ihdina as-siratal mustaqim صراط الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم.